Hnoi zoux yie mienh muoz mbuo yietc zungv, laengz zingh mbuo yietc zungv zinh mangc jienv mv deix video fai muangx jienv mv deix waac daaih taux naaiv nqa'haav laai mv nqanx orqc. Naaiv se da'feix wuov nqanx fai part 4 fai part 4 wuov. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv camv-camv nyei bun mbuo. Dinh hnoi aengx zinh mangc jienv siang-waac mv lauh aengx taux aqv. Mienv naaic maiv zeiz hnangv mbuo mienh sienx wuov, maiv zeiz hnangv mbuo mienh laaic duqv wuov. Ninh mbuo naaic maiv zeiz mbuo nyei ong-taaix gux-taaix, mbuo nyei hmuangv-doic, domh mienh diex maac dongh ndortv mingh wuov deix nyei wuonh. Mienv se za'gengh mienv. Hnangv naaic nor, mbuo horpc zuqc guangc ninh mbuo aqv. Maiv dungx mingh zoux ninh mbuo nyei nouh, maiv dungx mingh zoux ninh mbuo nyei bou, maiv dungx mingh bun ninh mbuo hoic aqv. Mbuo maaih jauv cuotv aqv, oix zuqc biaux cuotv aqv. Hnangv wuov zanc mbuo biaux cuotv Janx-Laauv deic-bung nor, maaih mienh daaih dorh gaanv gaanv biaux, maiv dungx yiem aqv, wuov nyungc sic wuov. Dongh jomc kouv ga'naanh wuov deix wuov, ninh mbuo mv haih, oix biaux yaac mv haih noic duqv biaux liuz aeqv, oix zuqc yiem njiec. Mv baac sienx Tin-Hungh naaiv mv zeiz hnangv nor. Sienx Tin-Hungh naaiv mbuo jomc kouv ga'naanh deix gauh yie faa duqv mingh, Tin-Hungh ganh daaih dorh mbuo, Yesu ganh daaih dorh mbuo, mbuo gauh haih biaux duqv ndutv siepv. Mbuo jomc kouv ga'naanh doh naanc nyei mienh wuov deix naaiv, mbuo maiv lamh dorngx kaux nyei wuov deix naaiv, Yesu ninh daaih njoux mbuo, mbuo yietv haiz fienx liuz oix zuqc gaanv deix cuotv aqv. Hnangv zanc mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung naaic, haiz fienx gorngv, O, Meiv Guoqv nyei mienh muoz bun nyaanh mingh cingv mienh dorh yie mbuo cuotv Janx-Laauv deic-bung, yie mbuo daaih a'hneiv gorx, nduov mbiauh hmeiv, jai dungz haaix nyungc maaih mbu'ziex yie mbuo korv-fiqv faeqv guangc nzengc, zorqv lui zuqv jienv, zorqv nduov heh daapc jienv, liuz caux jienv mienh camv, muonz lungh ndiev yietc muonz biaux cuotv mi'aqv. Njien-youh mi'aqv, ndutv mi'aqv, mv zuqc faaux ndeic-zorng, mv zuqc zoux liangx zoux ndeic aqv, mv zuqc mingh nduov wuov bun mbiungc liemh, bun nyutc pui aqv. Daaih taux naaiv America deic-bung yie mbuo zoux nyei gong naaiv njien-youh baengh orn a'hneiv haic. Fih hnangv nyei gorngv taux sienx Tin-Hungh naaiv, ih zanc Yesu bun fienx daaih mbuox mbuo, longc nyei nzuih gorngv, longc nyei qiex gorngv, baac ninh nyei waac mbuox mbuo, ninh daaih njoux mbuo, ninh daaih dorh mbuo cuotv aqv. Mbuo haaix dauh haiz ganh hnangv nyiex ga'naaiv-hniev, nyiex ga'naaiv-buix hniev, kouv, doh naanc, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc baengc hoic lo haaix wuov, yie mbuox mbuo njongh biaux cuotv aqv. Daaih lorz Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv hitv kuonx. Se gorngv hnangv mbuo mv biaux cuotv wuov deix setv mueiz, mbuo oix zuqc kouv. Ging-Sou gorngv, naaiv mv zeiz nyei waac orqc. Naaiv Ging-Sou nyei waac yie zuqc gorngv bun mbuo muangx weic zuqc yie hiuv, yie haiz liuz yie zuqc gorngv. Se gorngv hnangv yie hiuv liuz, yie haiz liuz yie mv gorngv bun mbuo muangx nor, yie haih maaih zuiz. Nqa'haav hingv mbuo nduov buangh zuqc kouv naaic, weic laaix yie mv gorngv bun mbuo muangx hnangv nor naaic, yie zuqc ndaam norm zuiz. Aeqv, yie gorngv bun mbuo muangx liuz, mbuo ganh mv sienx nor, nqa'haav hingv mbuo ndortv naanc nduov zuqc kouv hnangv haaix nor naaic, mbuo ganh zuqc nyiex nzengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac oc. Muoz-doic cien-ceqv, pong-youv doic yietc zungv, mbuo oix zuqc dorh mingh hnamv longx nyei. Muoz-doic, hmuangv-doic yietc zungv oix zuqc caangh laangh liuz, gaanv gaanv biaux, gaanv gaanv cuotv, hnangv zanc mbuo biaux cuotv Janx-Laauv deic-bung wuov nor. Da'faanh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo gengh longc hnyouv nduov lorz Tin-Hungh wuov deix wuov, mbuo yaac ndongc hnangv yie mbuo duqv biaux cuotv Janx-Laauv deic-bung, yaac ndongc hnangv yie mbuo duqv daaih naaiv America deic-bung wuov nor, mbuo nyei hnyouv za'gengh duqv njien-youh baengh orn, mv zuqc mienv hoic, mv zuqc baengc hoic, mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh cing nduov sai mienh, sipv mienv mienh, mv zuqc bun mienh mangc mv faaux mueic, ndongc haaix doh naanc mienh yaac mv tengx wuov, mv zuqc hnangv naaic aqv. Mv zuqc heuc mienh sipv zorc mienv yaac zuqc ndortv ziex cin ziex waanc nyei, mv zuqc hnangv naaic aqv. Muoz-doic aac, hnamv longx oc. Caux jienv hmuangv-doic caangh laangh liuz, njongh deix daaih lorz Tin-Hungh aqv. Yie hnangv yie gorngv nor, yie nza'heix yie mv haih duqv mingh taux naaic buatc jienv hmien liuz gorngv bun mbuo muangx. Maaih deix yie haih mingh duqv taux naaic aqv nziex. Yie mingh taux naaic wuov norm ziangh hoc mbuo zungv daic mingh lauh aqv fai, fai maaih deix yie ganh zungv daic mingh liuz mv duqv mingh naaic fai. Yie haiz korv-fiqv haic. Se gorngv hnangv yie mv duqv gorngv bun mbuo muangx nor, za'gengh korv-fiqv mv liuz. Yie zuqc gorngv bun mbuo muangx liuz, ih zanc yie hnangv naaiv gorngv daaih hietv jienv naaiv bun meih mbuo muangx liuz, mv gunv gorngv yie duqv mingh naaic buatc mbuo nyei hmien fai mv duqv mingh buatc mbuo nyei hmien, fai yie mingh taux naaic liuz, yie mingh taux naaic nyei ziangh hoc wuov mbuo zungv daic mingh lauh aqv. Hnangv haaix nor yaac baac, hnangv janx gorngv nor, yie mv siex jai aqv, mv mun hnyouv aqv, weic zuqc yie duqv gorngv, yie oix gorngv nyei, yie gorngv nzengc mi'aqv, bun mbuo muangx liuz aqv. Nduov sienx fai mv sienx naaiv, yiem mbuo ganh caangh laangh liuz, yiem mbuo nyei hnyouv hnamv. Gorngv hnangv ziangh buonc haih gorngv duqv njiec ndongh yietc zungv nqoi hnyouv sienx nzengc, za'gengh longx, sienx nziouv nziouv baengh orn. Se gorngv hnangv ziangh buonc gorngv njiec ndongh gorngv doix-dongh, haaix dauh maaih sienx fim, haaix dauh hnamv duqv tong wuov deix, oix zuqc sienx ndaangc. Sienx daaih liuz tengx jienv daux gaux liuz bun dongh wuov hnamv gaengh tong wuov deix haih hnamv duqv tong ndeic zungv caux jienv sienx. Naaiv gengh ndongc biaux nduov wuov janx-saalaqv, ndongc biaux, biaux baengc, biaux zei, biaux naanc. Maaih dorngx bun mbuo biaux duqv ndutv gaanv gaanv biaux, maiv dungx aengx zoux hngongx yiem wuov zuov. Muoz-doic aac, yie haih gorngv nyei se gorngv nzengc mbu'naaiv. Tov Tin-Hungh ganh bun mbuo haiz gauh camv dongh yie haih gorngv duqv cuotv nyei oc. Liuz bun mbuo nyei hnyouv yaac hnamv duqv tong, bun mbuo caangh laangh duqv horpc, bun mbuo yietc zungv hmuangx doic horpc fiem dongh eix nyei daaih lorz Tin-Hungh liuz, mv zuqc bun mienv hoic mbuo, mv zuqc bun mienh bangh mbuo doh naaic nyei ziangh hoc lorz nyanc lorz hopv hoic mbuo ndortv ziex cin ziex waanc nyei, jaauv zungv jaauv mv sung lo haic. Hnangv naaiv America deic-bung naaiv ih zanc benx naaiv COVID daaih, mv gunv gorngv mienh benx ndongc haaix yaac baac, benx baengc daaih mv maaih haaix dauh oix mingh mangc, mv maaih haaix dauh maaih doic mingh mangc. Oix sipv mienv yaac sipv mienv, mienh maiv doic mingh tengx sipv. Muoz-doic aac, sienx Tin-Hungh gengh hungh hec. Koi hnyouv maah, koi hnyouv daaih lorz Tin-Hungh aqv. Jangx jienv oc, yie hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo naaiv weic zuqc yie hnamv mbuo. Weic haaix nyungc mbuo zuqc bungx hnyouv sienx? Weic haaix nyungc mbuo horpc bungx hnyouv sienx yie gorngv nyei waac? Weic zuqc muoz-doic cien-ceqv, pong-youv doic mbuo, dongh hiuv duqv yie wuov deix wuov, ih zanc dongh mbuo caux yie jiu tong daaih lauh deix aqv, mv deix naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv yie gorngv nyei waac naaic gengh zien nyei, yie mv gorngv baeqc jiex nduov mbuo. Yie yaac mv gorngv huaangv, yie gengh gorngv zien nyei yiem ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv. Yesu gorngv heuc yie zuotc ninh nyei nyungc zeiv. Yie gengh zuotc jienv ninh nyei nyungc zeiv gorngv bun mbuo muangx hnangv. Yie gorngv naaiv yaac mv zeiz mingh horqc dorngh zuotc daaih liuz aeqv, daaih gorngv mbuox mbuo, mv zeiz. Naaiv yie ganh nyei maengc yie duqv buangh liuz aqv. Yie mbuo hmuangx doic buangh liuz aqv. Mv deix sic naaiv yie gorngv bun mbuo muangx naaic gengh zien nyei. Nyungc aeqv, zuqc hnangv haaix nor zoux sienx Tin-Hungh naaiv zengv hec haic. Yie gorngv taux bun mbuo muangx yie hnangv haaix nor sienx. Yie daaih taux naaiv America deic-bung buangv 20 hnyangx nyei dorngx bei, 19 hnyangx nyei dorngx bei, yie buangh zuqc nyei auv wuov zanc, wuov buangh zuqc daaih liuz, yie mbuo nziaauc i ziex hnyangx liuz, yie mbuo maaih dauh dorn daaih. Liuz yie mbuo yaac, nyei maa mbuo yaac mingh gorngv ziangh ninh daaih. Liuz aeqv, wuov yie mbuo ziouc jiez gorn mv horpc doic aqv. Wuov gorngv waac mv horpc doic, caux doic maiv njiec, kungx nzaeng jaax hnangv, guangc ziex nzunc ziex nzunc nyei. Liuz yaac aengx nduov ganh nyei hnyouv hnamv zuqc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Zoux hnyouv yaac kungx zoux dorngc, zoux ndortv buonv lo haaix hnangv, ndortv zinh ndortv nyaanh, ndortv qaqv, zoux gau qiex jiez gau, nduov hnamv hngongx oix zoux ga'ganh daic. Duqv ziex nzunc naaic funx jienv oix zoux ga'ganh daic. Zoux gau maaih norm hnoi nor, yie mingh zoux gong nzuonx daaih wuov muonz hmuangx lorqc, 11 โมง yie mbuo ziangh hoc, lungh muonz zanc nzuonx daaih liuz dingh jienv cie, dingh jienv lutv wuov gaengh ndaangc. Liuz yiem gu'nyuoz lutv nyiemv yaac baeqc ziangh zeix, jatv yaac baeqc ziangh zeix, qiex jiez gau liuz heuc mbui nyei. Yie gorngv, Yesu aah! Yie koi jienv nyei hnyouv, yie haiz mienh gorngv, meih naaic hnyouv longx, meih korv-lienh mienh jomc mienh, mienh doh naanc mienh hnangv yie nor. Se gorngv gengh maaih nyei, gengh zien nyei, meih gengh zien haih tengx duqv yie nyei nor, ih muonz longc nyei maengc, longc nyei hnyouv daaih zorqv yie koi jienv bun meih. Se gorngv mv daaih nor, yietc liuz mv dungx daaih nor. Yie mv hiuv duqv gorngv hnangv, zuqc hnangv haaix nor gorngv orqc. Yie daaih hnangv naaic gorngv hnangv qiex jiez daaih liuz, gorngv liuz ninh daaih za'gengh daaih njoux yie. Muonz nzaaux liuz sin bueix njiec coux hnangv liuz haiz ziangh sin naaic haiz jangx maaih nziaaux buonc jienv yiem jaang mingh taux ndiev zaux jomc buonc jienv sung suv nyei haiz jangx nduov sin naaic maiv torqv coux nor. Nqa'haav yie gorngv bun mienh muangx liuz ninh mbuo gorngv mbuox yie gorngv naaic nduov Tin-Hungh bun ninh nyei Cing-Nzengc Singx Lingh bieqc nyei maengc daaih njoux yie nor. Se nduov maaih mienh camv nyei ninh mbuo zipv Tin-Hungh naaic maaih fin-saeng dorh jienv ninh mbuo zipv lo haaix orqc. Liuz nor ninh mbuo haih gorngv duqv nduov kuv muangx. Yie naaic mv maaih haaix dauh dorh yie, yaac mv hiuv duqv haaix dauh fin-saeng liuz ganh hnangv nor gorngv. Tin-Hungh zungv longc yie nyei, zungv longc nyei waac nyei dorh za'gengh njoux yie mi'aqv orqc. Liuz nor mv baac se gorngv hnangv mbuo haaix dauh mbenc duqv hnyouv oix zipv nor, taux mbuo caangh laangh liuz, mbuo ziangh biauv nyei mienh, wuov gan jienv yie gorngv deix waac naaiv gorngv liuz aeqv, sienx za'gengh gorngv ninh zien nyei, mbuo nyei hnyouv sienx, mbuo nyei nzuih gorngv liuz nor, Ging-Sou gorngv mbuo duqv njoux mi'aqv. Liuz jiex wuom nyei leiz naaiv, gorngv taux jiex wuom nyei leiz naaiv, maaih mienh gorngv se, O, sienx Tin-Hungh naaic sienx guai mingh, sienx muangx, sienx deix, mv sienx deix div lorqc, da'faanh mv dungx jiex wuom nyei leiz naaic, mv haih zaih jiex ndaangc. Yie gorngv mbuox mbuo naaic mv zeiz oc. Naaic ninh mbuo guai gorngv hnangv, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv hiuv ga'naaiv. Tin-Hungh mv sonx gorngv meih jiex wuom nyei leiz fai mv jiex wuom nyei leiz. Se gorngv hnangv meih nyei hnyouv sienx nor, meih oix, meih ganh oix jiex. Se gorngv meih hnyouv mv sienx nor, mv gunv meih jiex liuz wuom nyei leiz ninh yaac daaih, meih daaih mv duqv njoux fih hnangv nyei nyungc wuov. Se gorngv hnangv meih nyei hnyouv sienx, meih nzuih gorngv liuz meih gengh sienx hnangv meih nyei hnyouv gorngv nor, meih mingh jiex wuom nyei leiz naaic zoux beih zaangc nyei jauv bun mbuo ganh zieqv duqv yaac bun mienh camv zieqv duqv gorngv, o, mbuo za'gengh sienx mi'aqv. Mbuo ei jienv mbuo sienx nyei zoux, bun cing hiuv duqv gorngv mbuo gengh sienx mi'aqv hnangv nor hnangv. Jiex wuom nyei leiz naaic se zoux nyungc zeiv, zoux beih zaangc nyei jauv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo sienx hnangv orqc. Liuz nor, nduov wuov gan jienv yie gorngv liuz aeqv, nduov wuov mingh lorz nduov wuov leiz-baaix dorngh bieqc mingh mbuox fin-saeng. Mbuo yiem Baang Mbong yaac maaih leiz-baaix dorngh mingh mbuox fin-saeng dorh jienv mbuo mingh jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz naaic yaac hec nyei, mv la'nyauv, mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, mv zuqc ndortv nyungc ga'naaiv. Mbuox fin-saeng mbuo, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei mingh tengx jienv mbuo zoux. Nduov wuov mbuo sienx jienv Tin-Hungh naaiv, nduov wuov Ging-Sou mbuox mbuo, hnangv wuov mbuo mingh lorz buatc siang-auv siang-nqox daaih liuz mbuo longc wuov nor, mbuo nyei loz-auv loz-nqox nyei fangx lo haic, haaix nyungc ga'naaiv yaac oix zuqc guangc nzengc. Gorngv hnangv mbuo mv guangc nor, dorngx yie gorngv mbuo corc hnyouv corc mv guangc dauh mienh wuov nyungc sic wuov, liuz zoux bun mbuo nyei siang-auv siang-nqox naaic mv a'hneiv orqc. Liuz nor mbuo sienx Tin-Hungh naaiv fih hnangv nyei, mbuo yietv sienx jienv liuz naaic, sienx mienv nyei jauv, sienx mienv nyei jaax-sic nyungc naaic mbuo zuqc guangc nzengc, dorh mingh buov guangc nzengc, heuc fin-saeng tengx mbuo zoux, zoux liuz sung mi'aqv. Liuz aengx mv zuqc yangh naaic jiex yietc liuz mv zuqc nduov wuov aengx da'nqaang mingh bun mienv hoic orqc. Naaiv yietc diuh, aengx maaih yietc diuh mienv naaiv se aav lamh deix hnangv Janx-Taiv waac gorngv benx nduov wuov ninh mbuo ผู้ทนายความ fai nyungc ga'naaiv, ninh mbuo daaih gox mienh nyei mienh fai daaih nduov wuov lorz zuiz hoic mienh nyei mienh wuov, maaih dien hnyouv ninh mbuo bangc wuov, bangc wuov daaih zoux hoic mbuo nyungc sic wuov. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv, mv baac mbuo caux liouc jienv mienv nyei ga'naaiv nor, ninh mbuo bangc naaic, lorz nyanc lorz hopv, yangh naaic daaih bieqc mbuo nyei maengc daaih zoux hoic mbuo. Hnangv nor nor gaanv gaanv guangc nzengc nduov wuov liuz gauh sung nyungc. Nyungc aengx hnangv naaiv oc. Se gorngv mbuo caangh laangh liuz aqv, hnamv duqv tong aqv liuz nor, oix zipv Tin-Hungh nor, nduov wuov heuc fin-saeng dorh mbuo yaac longx, fai mbuo gan jienv yie gorngv liuz yaac daaih duqv aqv. Mv zuqc gorngv oix zuqc bangc sai mienh, bangc nyungc, bangc wuov nyungc, oix zuqc bangc fin-saeng, bangc naaiv bangc wuov, mv zuqc. Da'faanh mbuo nyei hnyouv sienx, mbuo nyei nzuih gorngv cuotv daaih ziouc za'gengh benx hnangv wuov. Jangx jienv hnangv yie ganh, yie gorngv mbuox mbuo, yie ganh zipv Yesu naaic, yie daaih mv hiuv duqv fin-saeng orqc, yie mv haih gorngv duqv kuv muangx, yie daaih hnangv nor gorngv hnangv. Liuz ih zanc nduov mbuo gorngv gan jienv yie gorngv naaiv nor, weic zuqc yie hiuv duqv Ging-Sou daaih liuz nor, yie gorngv daaih se aengx gauh nduov wuov muangx duqv bieqc hnyouv deix. Mv zeiz gorngv nduov gorngv daaih liuz ninh gauh maaih nduov wuov hatc maaz camv fai gauh maaih lingc camv haaix nyungc zeiz lorqc. Nduov wuov se gorngv daaih aengx gauh bieqc hnyouv deix, gauh hec duqv bieqc hnyouv deix nyungc hnangv. Hnangv nor oc, gan jienv yie gorngv oc. Da'faanh mbuo mbenc duqv hnyouv nqipv jienv m'zing gan jienv yie gorngv, mbuo nyei hnyouv yaac sienx dongh deix waac naaiv gorngv za'gengh zeiz nyei nor, liuz nzuonx mbuo duqv njoux aqv. Yie mbuo tin-dorngh Diex aac, Ziouv aac, yie laengz zingh meih. Meih gengh hnyouv longx, hnyouv ndaauv, hnyouv jangv. Meih bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, longc ninh ganh nyei maengc, longc ninh ganh nyei sin, longc ninh ganh nyei nziaamv weic njoux yie, bun yie duqv biaux ndutv zuiz, biaux ndutv zeqc naanc, biaux ndutv baengc, biaux ndutv mienv. Ziouv aac, yie sienx gorngv Yesu meih nyei sin zuqc mborqv huv bun yie nyei sin duqv longx. Meih zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax nziaamv liouc cuotv daaih, tengx jaauv sung nzengc nyei zuiz-nipc zuiz-zaeqv mi'aqv. Yie duqv bungx nqoi bungx cuotv mi'aqv. Yie duqv njoux mi'aqv. Yie laengz zingh Ziouv meih daic yiem ziepc nzaangc jaax njoux yie, liuz dorh mingh biopv jienv da'faam wuov ndorm, meih aengx fingx panh nangh daaih. Ih zanc meih ziangh jienv nyei, meih yiem Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx. Yie laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie tov Ziouv meih bun meih nyei Cing-Nzengc Singx Lingh bieqc yie nyei hnyouv, bieqc yie nyei maengc, daaih benx Ziouv, goux yie, dorh jauv yie, benx yie nyei fin-saeng, njaaux yie. Laengz zingh oc, Ziouv aah! Yie sienx gorngv ih zanc yie duqv zipv jienv Cing-Nzengc Singx Lingh aqv. Laengz zingh. Dengv Yesu nyei mbuox yie daux gaux. Aamen. Muoz-doic, kungx hnangv nor gorngv hnangv liuz meih nyei hnyouv za'gengh sienx gorngv ih zanc deix naaic za'gengh zien nyei nor, meih gengh duqv njoux mi'aqv. Tin-Hungh gorngv gengh hneiv haic, haaix dauh duqv gan jienv gorngv liuz deix, bun Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv-camv nyei. Ging-Sou gorngv, hngongx nyei duqv guai, jomc nyei duqv benx, kouv nyei duqv njien-youh baengh orn, maaih baengc nyei duqv longx, mau nyei duqv henv. Tin-Hungh daaih weic bun mbuo hnangv naaic nor duqv orqc. Ging-Sou gorngv, tov bun meih mbuo duqv nzengc deix yietc zungv oc. Yiem naaiv mingh. Ziouv Zaangc Diex Ziouv aac, yie laengz zingh meih bun yie duqv benx meih nyei naamh nyouz yaac duqv benx meih nyei bou. Yie laengz zingh meih longc nyei nzuih gorngv meih nyei waac, zunh meih nyei doz, nyei qiex meih nyei waac, bun muangx nyei mienh haiz liuz za'gengh bieqc hnyouv yaac duqv meih nyei fuqv. Laengz zingh oc Ziouv aac. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Naaiv se nqa'haav laai nyei waac oc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv za'gengh oix zuqc longc mbuo nyei hnyouv sienx. Mbuo hnangv haaix nor haih sienx dongh mbuo mv hiuv duqv nyei, mv haiz jiex nyei wuov deix? Hnangv nor cingx daaih mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc haiz. Mbuo mv haiz, mbuo mv haih hiuv. Mbuo mv hiuv, mbuo mv haih sienx orqc. Hnangv nor mbuo zuqc haiz liuz mbuo zuqc hiuv, mbuo cingx daaih haih sienx. Mbuo oix zuqc caux jienv sienx nyei mienh gapv jienv doic zoux leiz-baaix. Da'yietv mbuo laengz zingh Tin-Hungh njoux mbuo, laengz zingh ninh hnyouv longx. Ninh mv daan njoux mbuo cuotv mienv nyei buoz-ndiev, zuiz nyei buoz-ndiev hnangv, ninh yaac nzie jienv mbuo, gem jienv mbuo, beu jienv mbuo, zorc mbuo lorz haaix. Da'nyeic, mbuo caux jienv sienx nyei mienh gapv jienv doic zoux leiz-baaix naaiv se mbuo yaac oix longc norm ziangh hoc muangx Tin-Hungh, longc fin-saeng nyei qiex gorngv ninh nyei waac cuotv daaih njaaux mbuo. Fin-saeng zunh doz naaiv ninh mv zeiz joux-joux waac bun nzengc mbuo, mbuo yaac mv haih zipv duqv nzengc joux-joux. Mv baac se gorngv mbuo nduov za'gengh longc hnyouv nyei muangx, longc hnyouv nyei mingh, nzunc-nzunc caux jienv mingh, caux jienv muangx nor, yietc nzunc duqv diqv dien, yietc nzunc duqv diqv dien, liuz zoux bun mbuo gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv hiuv camv, gunv zoux gunv nduov bungx duqv laangc, za'gengh kaux wuonv Tin-Hungh hnangv nor nyungc. Liuz yaac za'gengh duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv zoux cuotv peix fuc nyei sic yiem mbuo nyei maengc, yaac yangh mbuo nyei maengc cuotv hnangv nor nyungc. Hnangv naaic, muoz-doic aac, yangh naaiv jiex meih zipv jienv Tin-Hungh aqv liuz nor, mienh haaix zanc zoux leiz-baaix se oix zuqc lorz qangx daaih mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix oc. Mv dungx hnangv wuov maaih deix mienh wuov gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, mv baac sienx jienv lauh lauh taux nzunc leiz-baaix dorngh hnangv. Dongh deix naaic ninh mbuo kungx longc nzuih nyiemc hnangv, ninh mbuo hnyouv mv sienx orqc. Dongh deix naaic nor, aqc duqv mv haih duqv buatc Tin-Hungh zoux peix fuc nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv naaic se oix benx sienx longx nyei mienh, oix zuqc caux jienv mienh muoz mingh zoux leiz-baaix, muangx mienh zunh doz, caux mienh hoqc doqc Ging-Sou lorz haaix, liuz mbuo cingx daaih haih duqv haiz, liuz duqv hiuv, liuz mbuo cingx daaih haih sienx orqc. Se hnangv nor gorngv nzengc njiec mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv.